юханшыв юхать-ши шӑнкӑр-шанкӑр шывсем хушшинче? Чи илемлӗ сасли хӑшӗ-ши? Хӑшӗ-ши? Кам пӗлет-ши ҫакна? Кашни халӑхӑн хӑйӗн чӗлхи. Вӑл илет те пӗрре тыткӑна. Ҫак вара чи ырри, лайӑххи, малтанхи, аннерен, аттерен. Тин ҫеҫ илтнӗ нейтрино таран пӗтӗмпех эс тирпейлӗн илен, хӑв сӑмах хутаҫне пуҫтаран. Ҫав хутаҫ ылтӑнран та паха. Мухтанатпӑр эпир унпалан. Тав тӑватпӑр тӑван халӑха. Ҫав хутаҫ кӑтартмалӑх пуртан. Эй, чӗлхемҫӗм сана юратса ҫак сӑвва эп ҫыратӑп чунтан. Ирхи сывлӑм пек эсӗ таса, эс хрусталь чечек пек янӑран. Кӗмӗл саслӑ ҫинҫе хӗлӗхе чӗтрентерчӗ инлеп ҫил килсе. Ҫук, ку ҫепӗҫӗн пирӗн чӗлхе янӑрать эфирта чӳхенсе. Ҫиҫӗм ҫиҫрӗ йӑлт-ялт, Аслати шартлаттарчӗ таҫта ҫывӑхрах. Чипер чух аслати пулать-и? Шартлаттарчӗ ку пирӗн сӑмах. Эй, чӗлхем, анне панӑ чӗлхем, янӑра эсӗ ҫут тӗнчере. Ыттине ҫӗр чӗлхе эп пӗлем. Эсӗ манӑн пӗрре ҫеҫ, пӗрре.